Пирӗн республика селекционерӗсем хурсен ҫӗнӗ кросне кӑларнӑ. Ӑна Макулинский ят панӑ. Вӑл мӗнпе паха пулнине пӗлме манӑн ӗҫтеш Алиса Александрова Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи хуҫалӑха ҫитрӗ. Ҫак хурсене шӑпах унта ӗрчетеҫҫӗ. Нумай пулмасть вара предприяти патент илнӗ. Чӑваш Республикинчи кайӑк-кӗшӗк хамӑр енче кӑна мар, Раҫҫейӗпех палӑрнӑ. Ҫӗрпӳ округӗнчи хуҫалӑхра ӗрчетекен хурсене Крым, Калининград, Сахалин таранах ӑсатаҫҫӗ. Беларуҫпе Казахстана та чӑвашсемех тивӗҫтерсе тӑраҫҫӗ. Пулас ӑрӑва инҫе ҫула инкубаци ҫӑмартинче яраҫҫӗ те вырӑна ҫитсен чӗпӗ кӑлараҫҫӗ. Ҫывӑхра туянас текенсене кӑштах ӳссе вӑй илнӗ кайӑк-кӗшӗке сутаҫҫӗ. Кӑҫал Макулинский кросс шутласа кӑларнине Раҫҫейри селекципе ӗҫлекен патшалӑх комиссийӗ ҫӗнӗлӗх, пысӑк ҫитӗнӳ тесе йышӑнса Вурнарец предприятие патент панӑ. 2008-мӗш ҫултанпа ӑратлӑ кайӑкпа ӗҫлеҫҫӗ кунта. 2011-мӗшӗнчен селекципе. Малтанласа Линда йышши 1500 хуртан пуҫланӑ. Халиччен пулман ӑрат кӑларассипе ӑсчахсем вунӑ ҫул ытла тӗрлӗ тӗпчев ирттернӗ. Ҫӗнӗ йышши хур тӗреклӗхне, тӳсӗмлӗхне, пурӑнаслӑхӗпе йӑх тӑсас пахалӑхӗсене тӗпе хунӑ. Ял хуҫалӑх кайӑкӗн генетикине селекцине тӗпчекен профессор Яков Ройтер каланӑ тӑрӑх, пысӑк ӗҫӗн кӑтартӑвӗсемпе мухтанмалӑх пур. Ҫӗнӗ кросс пӑхса ытармалла мар, ученӑйсем ҫине тӑрса ӗҫленине хурсем тӳрре кӑларчӗҫ, тет патент панине ҫирӗплетекен документпа чыслама килнӗ хӑна. Паян Вурнарец хуҫалӑхӑн картисенче 22,5 пуҫ ӑратлӑ хур какалать. Ку вӑл ашшӗ-амӑшӗн кӗтӗвӗ. Кашнин хӑйӗн паспорчӗ пур. Документ тӑрӑх кайӑкӑн аслашшӗ-асламӑшӗ кам пулни, йӑх историйӗ таранах пӗлме пулать. Аслисем кун каҫипе вӑхӑтне уҫӑ сывлӑшра ирттернӗ хушӑра инкубаци цехӗнче ҫӗнӗ ӑру кун ҫути курма хатӗрленет. Утӑ уйӑхӗнче кӑҫал юлашкисем ҫӑмартаран тухаҫҫӗ. Инкубаци машинисене пирвайхисене нарӑсӑн 27-мӗшӗнче хунӑ. Александр Мартынов оператор каланӑ тӑрӑх, ӗҫӗн ытларах пайне техникӑна шаннӑ. Ҫавах пурпӗр яваплӑх пысӑк. Пирӗн те ҫӑмартасем хӑварасшӑнах эпир ҫав куннех пирӗн лартса паратпӑр эпир. Машинсене сразу яратпӑр. Каҫхине вуннӑра яратпӑр та и вырӑн пуҫланать. Вара пирӗн градусӗн эпир малтан пысӑкрах тытатпӑр. 10 кун хушши. Это 37,9 тетпӗр ӗнтӗ вырӑсла. И уложение 52 тытатпӑр, 59 тытатпӑр. Вара вунӑ кун, вуннӑмӗш кунне пирӗн мираж тӑваҫҫӗ, кашни ҫӑмартана пухатпӑр. Тӑррисене кӑларса хуратпӑр, ну, перетпӗр вӗсене, вӗсене шкафа тытмастпӑр, а тусем пӑсӑлса каҫҫӗ, шӑшкаса каҫҫӗ. Ыттисене каллех тепӗр хут чиксе хуратпӑр. Вара режима уштаратпӑр тепӗр кунне ирхине. Мираж тунӑ хыҫҫӑн, смотритель хыҫҫӑн, вара режима тикететпӗр. Пирӗн режим соблюдать тумалла. Самое главное, поворот пултӑр, уложение тӑватпӑр эпир, опрыскивание тӑватпӑр, вӑхӑтра опрыскивание тусассӑн, уложение тусассӑн, вӗсем сывлаччӑр тесе ӗнтӗ, таса сывлӑшпа сывлаччӑр тесе. И пирӗн ӗнтӗ режим соблюдать. Самое главное, пирӗн режим тытас пулать. Ку пӳлӗмри машинсенче ҫӑмартасене 27 кун усраҫҫӗ. Ӑшӑпа, ҫутӑпа, нӳрӗкпе тивӗҫтернисӗр пуҫне чӗпӗсем пӗр вырӑнта ан хытчӑр тесе маттясене хускатсах тӑмалла. Ку ӗҫе техника тӑвать. Кашни сехетре ҫӑмартасене 45 градус таран енчен енне ҫавӑрать. Чӗпӗ тухмалӑх аталанса ҫитсен ҫӑмартасене виҫӗ кун маларах тепӗр пӳлӗме куҫараҫҫӗ. Сарӑ чӑмаккасем шиплетме пуҫласанах ҫутӑ та ӑшӑ яраҫҫӗ. Кунта вӗсен шучӗ те ҫук. Иртен пуҫласа каҫченех хӑйсене пӑхакансене, апатлантаракансене сасӑранах палласа хирӗҫ чупаҫҫӗ. Кунта та йышӑннӑ йӗркене ҫирӗп пӑхӑнса ӗҫлемелле. Черчен те айван чӗпӗсене пысӑк тимлӗх кирлӗ. Вӗсем лайӑх ӳсчӗр аталанччӑр тесен 25 температурӑран чакармалла мар. Сивӗнсен тоже цех сивӗрех пулсан ӳсмеҫҫӗ, хытса лараҫҫӗ чӗпсем те. Тӑватӑ кунри хур чӗпписен хӑйсен вырӑнӗ. Кирлӗ чухлӗ ӳссе ҫитӗнсен вара кайӑк-кӗшӗке сутма ӑсатаҫҫӗ. Чӑваш Республикине, кӳршӗ регионсене, чикӗ леш енне те. Сезонра 500 пин чӗпӗ таран кӑлараҫҫӗ предприятире. Раҫҫейри хур йышӗн 70 проценчӗ Макулинский кросран тӑрать. Пурӑнаслӑхӗпе тата тӗк пахалӑхӗпе ҫак ӑрат Европӑра малтисен йышӗнче. Вурнарец предприяти ертӳҫи Александр Макулин палӑртнӑ тӑрӑх, ӑратлӑ кайӑка таса апатпа кӑна усрама юрать. Ҫавна май предприяти Пӗрлешӳре 2000 гектар лаптӑк ҫинче тыр-пул ӳстерет. Хуҫалӑхри хурсен кулленхи рационӗнче тулӑ, урпа, пӑрҫа. Пӗрлешӳре хӗлӗн-ҫӑвӗн 50 ҫын вӑй хурать. Халӗ кунта кайӑк-кӗшӗк апачӗ хатӗрлеме, вырмана тухма вӑхӑт ҫитессе кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Игорь Ульянов. Республикӑра ҫӑмарта илес енӗпе ӗҫлекен чӑх-чӗп фабрикисене пулӑшу кӳме пуҫлӗҫ. Ял хуҫалӑх министерствин пуҫарӑвне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата правительство ырласа йышӑннӑ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, субсидие республика бюджетӗнчен уйӑрӗҫ. Укҫана чӑх-чӗп фабрики тусан е ҫӗнетсен тӑкаксене саплаштарма параҫҫӗ. Кӑҫал валли тата ҫитес икӗ ҫуллӑха хыснара пурӗ 64 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Аса илтеретӗп, Чӑваш Енре тӑватӑ пысӑк чӑх-чӗп фабрики ӗҫлет. Вӗсенчен иккӗшӗ ҫӑмарта илессипе. Чӑвашстат кӑтартӑвӗсем тӑрӑх пӗлтӗр республикӑра ял хуҫалӑх организацийӗсем 235 миллион та ултҫӗр пин ҫӑмарта пуҫтарнӑ. Унчченхи ҫулпа танлаштарсан 27% нумайрах. Пуринчен тухӑҫлӑ ӗҫлекенни Муркашри чӑх-чӗп фабрики. Унта кӑҫал 100 000 пуҫ чӑх-чӗп валли виҫӗ вите тума палӑртнӑ. Инвестици проекчӗн хакӗ 400 миллион тенке яхӑн.